Tergantung kita, kakanak itu nang kaya kartas putih. Pian handak coret warna apa, itu nang jadi. Pian handak coret hijau, hijau warna kartas tuh. Pian handak habang, habang jadinya. Anak pian tergantung pian. Nah, makanya kepada ulun dan kepada yang hadir semuanya, ayo sama-sama kita didik anak-anak kita supaya bujur. Itu mulai bisa kita didik anak dalam kandungan kita. Sudah biasa ulun sampaikan, tapi ulun ulang malam hari ini, mungkin karena ada yang ingin memproduksi anak atau nah handak cucunya diproduksi hanyar-hanyaran. Ini pelajaran gasan kita mendidik anak dari dalam kandungan. 5 bulan misalnya umur kandungannya sudah hidup dalam parut. Itu bilanya mamanya mamusut pakai tangan di perut, kakanak itu bangun. Karena ada kontak yang luar biasa antara anak lawan mamanya. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Tuh inya bangun di dalam. Pas sudah anak itu bangun, Assalamualaikum, ulun maucap pulang. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Lalu madihin Bipai ulun lanjutkan. Karena ni pang Bipai permintaan tuan rumah nang sidin maundang. Ujar pabilanya caramah nang bagantian, imbah Habib Mustafa kaina jar Guru Yanur, ikam madihin pulang. Paksa Bipai ulun malam ini malanjutakan. Kada banyak libar istilah tu pang kata, tampulu tu pang banyu masih dibagiakan. Tadi ulun mandangar pian ada bapandiran, tadi nang badiri sabalum panutupan. Sidin tu tarakhir manglih nang tu iklanan, istilah tu pang kata pian nang sponsorkan. Nang mambawa banyu ada bagambar pian. Jadi ujar pian, siapa mambawa barang nyaman pian jualakan. Ulun ada ai pang barang, cuman barang nang di dalam. Ai jadi pang Bipai ulun manarusakan. Kaina imbah ini pian jangan bulikan, karana nang masih lagi caramah kita dangarkan. Jadi imbah ini caramah kita dangarkan. Nang satumat ulun mamadahakan, Bipai ni dunatur, Bipai rumbungan kami tadi ada mambisiki. Ujar lawan pian sabalum bulik nanti, sidin ada hadiah kanangan dari kami. Karana waktu pian Bipai caramah tadi, ulun kada tapi disambat, nah bujur sanang hati. Jadi nang lawan pian tampulu pang di sini, Bipai kita batamuan. Alangkah baiknya kita doaakan ini para habaib dan ulama malam ini takumpulan. Mudahan sidin di sini sabarataan itu nang panjang umur, mudahan nang sehat badan. Mudahan pian salalu dalam lindungan dunia wan akhirat, dalam surga takumpulan. Jadi nang terakhir ulun maucapakan kepada Guru Yanur pulang dipersilahkan. Jadi pang guru ai sadikit mangisahakan waktu tu sampiyan nang acara di Kandangan. Pian tu pang singgah di donatur grup kami, singgah nang karumahan. Waktu tu sampiyan sumalam istirahatan, ulun dikiau pian sakalinya didoaakan. Ujar pang mudahan ini pamadihinan lakas tu pang bini paai buai baisian. Paling 2 bulan sidin mandoaakan, guru ai doa terkabul, alhamdulillah lawan Tuhan. Jadi doakan pulang mudahan bini ulun kaina lakas batianan. Jadi nang lawan pian pulang ulun doakan, mudahan tahun ini guru ai babini pulang. Kita kada lawas Pak Ibu ai bamadihinan, karena imbah ngini masih ada casusunan. Ujar bamadihin sawaktu kaina panutupan, istilah tu pang kata pabila handak bulikan. Ngini pang sakadar ulun maimsiakan, jadi pamadihin satumat lagi batahan. Lawan Bang Habil, alhamdulillah banar malam ini bakuringan. Mantang gigi sidin rapat sabarataan. Kada tu pang kaya kreator kami di tangah tu berlobang. Jadi nang lawan pian Pipai kami ucapkan, mudahan nang barataan panjang umur sihat badan, sahingga lawan Habib kawa pulang batamuan. Sadang basatu pastinya ulun batahan, ulun maminta ampun, minta rela lawan pian. Kepada Guru Yanur ulun menyilahakan, waktu dan di tempat kami nang persilahkan. Ilahi, kami basatu pulang batahan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai kepada mereka, mereka adalah merupakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin, dan mencintai kepada anak cucu Nabi merupakan salah satu wasilah supaya batis kita kaina kuat bajajak di titian waktu menyeberang di hari kiamat. Sebagaimana Rasulullah bersabda, "Atsbatukum 'alas sirat asyaddukum hubban li ahli baiti." Nang paling kuat pijakan batisnya waktu menyeberang di titian hari kiamat nanti, yaitu yang paling kuat cintanya kepada anak cucuku. Anak cucuku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadir di tengah-tengah kita. Ampun maaf, ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu. Yang ulun sebutkan cuma satu, yaitu artis kita yang tadi sudah memberikan wejangan kepada kita barataan, yaitu Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, S.T.T., sarjana tukang tampar. Tiwas mbari ulun tital Lc., lulusan KUPIT, bahapal lalu. Sidin tital S.T.T., sarjana tukang tampar. Itu tuh sudah jadi kena bila acara kepada Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Haddar, S.T.T., sarjana tukang tampar, dipersilahkan. Ya, sidin tampar-tampar aja gawian. Minta rela bila bagaya aja, Bah. Nggih. Tapi bujuran tuh apa aja, Bang? Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, yang memuliakan kepada para alim ulama merupakan perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di antara sabda Rasulullah menyebutkan, "Akrimul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Muliakanlah orang-orang alim, karena mereka ini menjadi penerang ada di dunia dan menjadi penerang ada di akhirat kelak. Yang ulun hormati para pejabat pemerintah yang berhadir, wabil khusus hadir Ketua DPRD kita, Pak Haji Yamani, dan para pejabat yang lainnya, serta yang ulun banggakan Sohibul Bait, Sohibul Barnamij yang menjadi wasilah kita kawa malam hari ini bakumpulan ada di tempat ini, wasilah sidin maadakan acara, alhamdulillah kita kawa bakumpulan. Hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan tidak ada pun satu hajat daripada kita yang hadir ini melainkan segera diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ulun kada panjang lebar malam hari ini, hanya sedikit ingin menambahkan daripada tausiah Habib tadi. Sidin sudah menyampaikan tadi kewajiban orang tua kepada anak nang kaya apa. Ulun mengambil riwayat yang lain yang ditulis oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari dalam muqaddimah kitab beliau Adabul Alim wal Muta'allim. Kalau kita di pondok biasanya belajar Ta'limul Muta'allim. Tapi ternyata ulama Indonesia ada menulis kitab berbahasa Arab yang memiliki bahasa yang sangat luar biasa. Kitab itu berjudul Adabul Alim wal Muta'allim. Di muqaddimah kitab beliau, beliau menulis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Haqqul walidi ala waladihi thalath." Kewajiban kuitan terhadap anaknya itu ada tiga. Beliau menyebut pertama, ayyuhsina ismahu. Lalu yang kedua, wa yuhsina adabahu. Lalu yang ketiga, wa yuhsina murdi'ahu. Ini riwayatnya lain-lain. Ulun makai riwayat di sini. Pertama tadi sudah dijelaskan oleh Habib, kuitan itu wajib memberi nama anak nang baik supaya jadi doa. Jangan maulah ngaran anak babarang. Cukup ulun, pun maaf, ulun beisi datu ngaran sidin kada tapi baik. Datu di pintangan mama. Mun mama ulun bagus ngaran Mursidah. Mursidah tu artinya wanita yang memberi petunjuk. Bagus. Kuitan Mursidah ngaran sidin Banjar. Nini ulun tu ngarannya Banjar. Di ulun bila handak ka Banjar beupang di nini, hampayam ka Banjar dah. Karena nini ngaran Banjar. Banjar pang ngaran nini, dada lalu tambahan Banjar wara. Nah, Banjar. Mursidah binti Banjar, ka atas pada Banjar ngaran datu Kusut. Ujar ulun maanui mama, Kusut tu ma ai tapuntal. Jakanya datu tu hidup, ulun tasmiahi basa. Tapi datu sudah meninggal dunia. Datu sudah meninggal dunia, nah maka kada kawa diapa-apai lagi. Nah, cukup ini jadi pelajaran gasan kita. Orang bahari kenapa mangarani anak bebarang? Mungkin karena keterbatasan ilmu mereka dan karena mereka ini mungkin jauh daripada orang-orang alim. Mungkin. Atau karena keterbatasan apa kaitu nah. Jadi bebarang aja. Ada jar orang bahari tu ngaran apa nang dilihat rahatan kaluar anak itu nang diulah ngaran. Rahatan anak kaluar melihat duit 25 rupiah, Salawe ngaran anak. Baya anak kaluar halilipan lalu, Kalabang ngaran anak. Bujuran. Nah, ada tu orang-orang bahari bisa kaitu. Kita wayah ini jangan lagi kita hidup parak lawan tuan guru, hidup lawan parak lawan habaib. Betakun, nah siapa ngaran anak nang bagus guru? Nah, kaya sidin tadi kan, sidin betakun, betakun wan ulun, siapa guru jar ngaran cucu ulun jar. Jar ulun lahir pabila? Ramadan, Salsabila Ramadhani. Wah, Salsabila tu kan mata air di dalam surga. Jadi bila inya nangis kalinangan, banyu matanya gana-gana titikan. Inya sumber air pang. Anak ulun Salsabila aja, Salsabila Az-Zahra ngarannya. Anak Habib tadi Adiba Salsabila, han, saingan kami ni Salsabila aja. Kaya ada ngaran lain lagi. Han, tahu Habib kah bedahulu, anu ulun kah bedahulu. Anak pian berapa, Beb, Salsabila umurnya? Anak pian, anak pian nang Salsabila tadi berapa umurnya? 3 tahun, berarti terdahulu, berarti pian nuruti ulun. Ada bemodal lalu mencari ngaran, ya, pakai itu. Inya sidin kada kawa membalas jua lagi, ulun bedudi mengikuti mikrofon. Sarah ulun ai. Inya kaya itu, bila bacaramah badudi tu nyaman pian, jadi sidin kada kawa membalas lagi. Mun sorang bedahulu harau sorang katapauan tampari sidin. Nang ini kan nyata kita manang sapatok hudah. Nah, dinto. Begaya aja lah, begaya bah. Nggih, jangan ditampar, begaya. Tajagau sidin pada sorang. Ulun ada putungan manampar urang. Tapi mangawini urang putungan ai. Begaya aja, begaya, begaya. Tadi nih mendoakan nih pina malalain doa nih. Mudahan tahun nih kawin pulang, bahapal lalu. Imbah 2 bulan ulun doakan kawin sidin. Alhamdulillah, jadi doakan ja mudahan batianan. Pertanyaannya, ikam gawi lah? Mun dilihatakan ha bini mana mau batianan, mudi-mudi lah. Dah, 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 kembali, kembali ke hadis. Layau nih. An yuhsina ismahu, sudah dijelasakan oleh Habib, tu tambahan aja sedikit. Yang kedua, wa yuhsina adabahu, membagusakan adab si anak. Ini yang paling berat. Memberikan tarbiyah pendidikan kepada anak supaya anak ini jadi orang yang beradab. Anak ini tahu tata krama, tahu sopan santun. Ini nang berat. Karena kita jadi kuitan nih, Pak ai, Bu ai, pasti disambat urang bila anak, anak siapa gerang itu jar. Tuh pang anak si Garbus nang bungol itu jar. Pasti sambati urang ngaran kuitannya kalau anaknya nyanyuk. Maka tugas kita sebagai kuitan mendidik anak kita supaya bujur-bujur jadi orang baik. Bahkan mendidik anak itu kada hanya anak ni sudah keluar ke muka bumi sini, mulai dalam parut anak itu bisa dididik. Ada pendidikan bayi dalam kandungan. Ketika apa kita mulai bisa mendidik bayi dalam kandungan? Ketika bayi itu sudah hidup, ada roh. Ya, anggap aja lewat daripada 4 bulan 10 hari, anggap 5 bulan. Itu mulai bisa kita didik anak dalam kandungan kita. Sudah biasa ulun sampaikan, tapi ulun ulang malam hari ini, mungkin karena ada yang ingin memproduksi anak atau nah handak cucunya diproduksi hanyar-hanyaran. Ini pelajaran gasan kita mendidik anak dari dalam kandungan. 5 bulan misalnya umur kandungannya sudah hidup dalam parut. Itu bilanya mamanya mamusut pakai tangan di perut, kakanak itu bangun. Karena ada kontak yang luar biasa antara anak lawan mamanya. Misal, kita handak mambawai anak kita ke majelis. Malajari anak nang dalam parut tulak ke majelis. Bisa. Bangunakan dulu, pusut parut nih tiga kali. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Tuh inya bangun di dalam. Pas sudah anak itu bangun, kita ka majelisan yuk. Kada usah gin nyaring, santai aja. Kita ka majelisan yuk. Bejalan pian tulak ka majelis. Itu inya dalam parut merasakan aura tulak ka majelis tu kaya apa. Mulai dalam parut. Kaina bila inya lahir ka dunia nih, tadapat majelis, inya kada mauk lagi. Mulai dalam parut mahir dah dibawa ka majelis. Mulai dalam parut dididik membaca Al-Quran, udah bisa. Nak, bangun, kita membaca Quran yuk, baca Quran. Nak, bangun, kita salawatan yuk, basalawat jua inya meiringi di dalam. Nah, mulai dalam parut tuh sudah kawa dididik anak kita. Ketika anak kita sudah keluar ke muka bumi ini, mulai dari usia 0 sampai 1 bulan, pian handak jadikan anak pian jadi apa? Kalau pian handak menjadikan anak pian huffazul Quran, orang-orang nang hafal-hafal Al-Quran, itu mulai inya lahir bisa pian didik inya supaya mendengari Quran. Mulai 0 usianya sampai sebulan, putarkan juz 1. Mun pian nang mangaji tarus kauyuhan, juz 1 ja putarkan, Abdurrahman Sudes kah, Su'ud Asy-Syuraim kah nang mangaji, Syekh Yasir kah, Bandar Balelah kah, siapa kah nang mangaji, putarakan juz 1, jangan bacampur. Juz 1 ja sampai sebulan. Kaina bila umur 31 sampai 60 hari, putarkan juz 2. Mulai umur 61 sampai 90 hari, putarkan juz 3. Insya Allah 30 juz itu dalam umur 2 tahun habis inya mendengari. Kalau anak pian semuanya pendengarannya Al-Quran, pas kaina inya mulai belajar Al-Quran, satumat ja imbah belajar mendengar langsung hafal. Karena sudah dididik mulai lagi halus, mulai usia 0. Tapi jangan tacampur tadi, bila tacampur pian bahaya. Putarakan juz 1, kena sabalah putarakan lagu India, kue batahe, kue batahe, kue batahean. Hibak wan tahe ya. Itu diputarakan, kada maunya, kada bagus hafalannya karena tacampur. Atau pian putarakan lagu dangdut macam-macam. Sebelah putarakan Quran, kena tuntung ganti lagu Mengejar Badai. Diputarakan, percuma ku berdayung di air yang deras. Wah, diputarakan di talinganya, kena nyanyuk hafalannya. Bila inya mahapal Quran, tunggalakan hafalan Quran. Insya Allah anak pian jadi penghafal Quran. Tergantung kita, kakanak itu nang kaya kartas putih. Pian handak coret warna apa, itu nang jadi. Pian handak coret hijau, hijau warna kartas tuh. Pian handak habang, habang jadinya. Anak pian tergantung pian. Nah, makanya kepada ulun dan kepada yang hadir semuanya, ayo sama-sama kita didik anak-anak kita supaya bujur-bujur inya jadi orang yang beradab. Inya jadi orang nang berakhlak. Inya jadi orang yang memiliki tata krama. Inya nang menjadi orang yang memiliki sopan santun tinggi. Bilanya anak kita beadab, kita jua nang untungnya. Kita nang untungnya. Dan ini kewajiban kita. Jangan sampai kita jadi kuitan membiarkan anak kita dibungul. Jangan sampai. Kaya apa guru ai, jar, anaknya handak pintar, kuitannya haja bungul. Jangan kaya itu. Bungul tu jangan digaduh. Buang jauh-jauh bungul. Cukup kita nang kada tapi paham, anak kita harus jadi orang yang paham. Kita harus sadar diri jadi kuitan, ini kewajibanku sebagai kuitan untuk mendidik anakku, jangan tahu maulah aja. Mun maulah tu nyaman ai. Maulah gin ngalih leh. Ngalih. Gawian paling lapah ya maulah tu. Takuni ja urang mancangkul, suah lah tatilanjang? Dah suah. Tapi nang ngintu ha. Jangan dibayangkan lah. Pina mauk banar nih. Jangan dibayangkan tuh, santai aja, santai. Itu kada usah dilajari gin bisa saurangan. Model ilmu laduni kan apa itu modelnya. Allahu Akbar. Tapi baadab lah maulah. Bila handak jadi anak soleh itu baadab maulah. Jangan tahu kujak haja. Kada mau tuh. Jadinya kada mau soleh, salah nah iya. Baadab maulah tuh, baistighfar, baudu dulu, mbah tu baistighfar, minta ampunan terhadap dosa-dosa. Istighfarnya boleh nang handap, astagfirullah misalnya, atau handak nang tapanjang, astagfirullahalazim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Boleh ya kaya itu. Imbah itu baca syahadat, pian baca doa, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Hapal kada lah madihinan doa ngintu? Nah, itu penting tuh, doa nang direkomendasikan oleh Nabi saat handak itu tuh. Nabi ditakoni urang, hapal lah jar urang doa handak itu, hapal aja, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Jar urang tuh handak makan, bujur aja, makanan batin. Ujar, bungul jua nah iyanya. Imbah itu baca napa? Ya Musawwir, supaya anak-anak ni jadi orang bungas. Abahnya muha kada rata, umanya kada rata. Nah, supaya anak bungas kaya apa? Ya Musawwir, 10 kali. Semuaan itu dibaca sebelum pian membuka aurat. Nah, kaya itu gawi lagi, kayuh jukung tadi. Nah, itu. Itu tuh, insya Allah hasilnya bagus. Mbah tu hanyar mendidik bagamatan. Nah, baru yang ketiga Nabi menyebutkan wa yuhsina murdi'ahu, membagusakan susuannya. Saurang sebagai kuitan menyusui lawan anak, maka di sini ada kewajiban si bini menyusui, si uma menyusui lawan anaknya, si abah mencariakan pamakan gasan umanya. Karena orang menyusu tu pamakan gancang, palapar parut. Abahnya nang mancariakan duit, wajib duit halal nang dibariakan demi maamalkan yuhsina murdi'ahu, mambagusakan susuannya. Ini duit buntut ditukarakan ka makanan, dijulung ka bini, bini manyusui ka anak, pas anak mulai lagi halus tamakan duit buntut hudah. Hen, tamakan duit buntut. Bila magrib dangarakan pangumumannya, barapa ampat angkanya kaluar. 2636 jar kawan malam ini. Han, karena sidin nimbak tukarakan makanan, sate, macam-macam, bini nang makan. Nah, itu tuh bapangaruh liwar kepada anak. Atau misalnya nang syubhat, Nang kada jelas halal haramnya dimakankan lawan bini, anak tapangaruh jua nang kada baiknya. Maka bila sudah nang kada baik ini masuk ke dalam anggota badan, maka disebutkan dalam khabar, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang pamakannya halal, anggota badannya itu dipaksa untuk berbuat taat kepada Allah. "Wa man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang pamakannya haram, anggota badannya pun rancak menentang kepada Allah, dipaksa untuk menentang Allah karena pengaruh makanan haram. Mulai lagi halus anak dibari makani pamakan nang haram, wajar mun ganalnya pina mambala kalakuan. Karena pamakannya mulai lagi halus kada baik. Baadab, bagusakan susuan anak itu. Ketika menyusui anak, baadab pulang, cil ai, jangan sambarangan pian. Jar arwah nini bahari, bila menyusui anak tu jangan batilanjang. Siapa guru nang batilanjang? Umanya leh. Umanya nang batilanjang betuh hungang. Umanya batilanjang nyusui anak, hungang banar. Anaknya nang batilanjang, kada boleh, jar arwah nini bahari. Khawatir, jar arwah nini, mun banyu susu manyumprit, takaluar ka kamaluan anak itu manyumpritnya. Ganal kemungkinan, jar sidin nih manyambat, anak nang suah banyu susu tu manyumprit layau ka kamaluan inya, ganal kemudian anak itu bisa jadi orang kada baik. Apa kada baiknya? Di antaranya menggawi open BO. Tahu lah open BO? Mbak, WTS, wanita tuna susila, garis miring PSK, pekerja seks komersial. Mun kada tahu jua bahasa kami di Kalua lahong. Nah, itu tuh langkap sudah munnya kada tahu di lahong orang mana pang. Layong itu. Layong itu kalau inggih nang kawa dimakan tuh layong, lain lahong. Tumat ge ulun ampih ai. Tumat ge. Lapar di parut. Jadi jar arwah nini, bila banyu susu tu layau taka kamaluan, ganal kemungkinan mun anak tu bibinian, bisa jadi itu tadi, bisa jadi gawiannya nang malalain kaitu, nang kada baik tadi. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini kewajiban kuitan, perhatikan baik-baik supaya kita beisi anak, kewajiban ini bujur-bujur kita tunaikan. Jangan sampai kainanya di akhirat kita sebagai kuitan malah dituntut oleh anak kita. Sabalah dah batis handak masuk ke surga, harau dihiau oleh anak. Kaina hulu bah ai ja masuk surga, aku diapai dalam naraka. Jah, jar abahnya, kau apa, kau jua itu kalakuan bahari buntat. Kada mau bah ai, abah kada mendidik. Kaina bisa betuntutan itu kaina di akhirat gara-gara kita kada mendidik kepada anak kita. Nah, makanya kesimpulannya apa yang ulun sampaikan, mari sama-sama kita belajar mendidik. Mulai hari ini mendidik baik-baik anak kita barataan. Sekolahkan anak ke pondok ataupun anak pian handak sekolah umum, silahkan. Tapi sore, siang, malam anak arahkan untuk ke majelis supaya inya paham ilmu agama. Nah, ma'asyiral muslimin, alhamdulillah, malam hari ini beberkat banar kita banyak takumpulan habaib dan para ulama. Insya Allah pertemuan ini membawa barakah dunia sampai akhirat. Panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, mun nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat, kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab, bakumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela amun ada dalam penyampaian ada salah, ada khilaf. Terakhir kita tutup dengan doa, baru habis ini ditutup dengan madihin. Doa kami mintakan kepada Ustadz Ruhuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya azim sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kasir al-juhud, ya wasi' al-ata, ya khafi al-lutfi, ya jamil al-sun, ya haliman la ya'jal, salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin warda anis sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal zalika ahla. Ya muyassir yassir umurana fid dunya wal akhirah. Ya musahil sahil umurana fid dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi auladina wa azwajina zurriyatina wa banatina wa talamizatina musallana masajidana. Allahumma qdi hawaijana, hajatuna ilaika kathir, حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عليم بها وخبير. اللهم بلغنا بيتك الحرام، بلغنا المدينة المنورة، بلغنا زيارة نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع. ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع. ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سري. فاتحة.